Rimchaksoa ripengrang, nisoenggipa na·simang sakantikon, anga da·alde na·simangna ian kan·dike ge·sa video tariatenga. Ia video tariani miksongade indake ong·a. Mijalo na·simang nikenga mo, ia September jani tarik 19-o Bangladeshni me·chikrang Nepalko ian SAFF Champion Football-o final match kal·emna bisong ambaha. Jeko agana winner ong·a. Da·ode winner ong·a ja·mano ian 21-o me·chikrang ian Bangladeshona re·baaha. Ia re·baani ja·mano mai ong·jokna ekdom namen kratcha·ani katta ong·a. Anga ia video-ko tarijaochim. Nikenga Bangla news-rango, bang·bea news channel-rangon ia kobor, kobor, kobor indakgipa news-rangni gimin an·tangon kratcha·chakpiljok. Ia kratcha·chakani a·sel anga amjae da·asalo ian video-ko tariatenga. Na·simangna anga aro video footage-rangko mesokanggen. Gipin jatrang jeko aganode, topi sintekgiparang gipin gipin a·dokchi kam ka·nani visa, passport ka·e re·angenga. Dubai, Saudi Arab, uarangsa songdonge kam ka·enga. Ua manderang Bangladesho jensalo an·tangni a·dokona re·baengaha, uan somoio ia Bangladesh Airlines name agana airport iano sokbao namen neng·nikaniko ong·a, namen neng·nikani ong·a. Bangladeshni airport-o sokbaon mai ong·ana, saksa mandeni luggage gimagen, luggage-o donggipa mobile gimagen, saobarangde iano sonani chain ra·bagiparang gimagen, tangka paisa gimagen, haoe gimagen. Na·a gipin manderangniko ra·e cha·bo, cha·koke cha·bo, cha·oi cha·bo, jeba dake cha·bo. Dakmangba ia Bangladeshni me·chikrang football kal·e ambaha. Final match-o bisong ambaha, winner ong·baha. Iade a·dokna namen rasong ong·a. Mai dakjokna airport-o sokbao ia football kal·gipa me·chikrangni sakgni sakgittamni luggage-ni tangka dollar donggipako airport-o cha·oi ra·rikjok. যখন আমি ফেডারেশনে আসার পর ল্যাগেজ ওঠানোর পরে যখন ল্যাগেজটা খুললাম, খুলে দেখি যে ভিতরে কোনো টাকা নাই। তো ওই টাইমটাতে ওদেরকে বলছি এবং কি নৌমি ভাইকে আমি জানাইছিলাম যে, "ভাইয়া, আমার ল্যাগেজে তো টাকা নেই।" পরে উনি বলছে যে, "আমি দেখতেছি।" Ia ki namjok, ia nama katta ong·a. Iade Bangladeshna namen kratcha·ani ong·a. Bangladeshni rurirang mikilsija, kratcha·na nanga. Iako da·o Bangladeshni news-rangosa aganenga. Iako aro bang·bea gipin gipin a·dokrango knaa ong·ode, nika ong·ode, ma·sia ong·ode, mai obosta ong·gen iarangkode Bangladeshni ua topi sintekgipa rurirangde ma·sija. Bangladesh me·chikrangoni ian saksa player ong·a, Krishna Rani Sarkar. Bangladesh me·chikrangoni ian striker. Bini hajar gapjawa, bata 900 dollar dongachimna. 900 dollar-ko cha·oi ra·angjok. Aro saksani dongachimna, dollar 400 Nepali tangka ong·gen, jeko aganode. Ripengrang, ia me·chik robol kal·giparang darangba man·e cha·oni ong·ja. Darangba nokdang namaoni, nokdang choligipaoni ong·jachim. Ia indakgipa manderangni tangkarangko dike airport-o cha·koke ra·rika ong·ode, namen kratcha·ani ong·ama ong·ja? Na·simang niangbo video footage-ko anga na·simangna mesokatenga. কারণ আমি একটা জুয়েলারি দোকান থেকে হচ্ছে একটা মালা অর্ডার দিয়ে, মানে দেখে গেছিলাম, আর একটা হচ্ছে কানের দুল অর্ডার দিয়ে গিয়েছিলাম। তো কানের দুলটা আমার জন্যেই, আর মালাটা আমার মার জন্যে, আর হচ্ছে Ripengrang, da·alni video-de ianonasan, anga iako kan·dike na·simangna on·tisa uiatani gita tariatjok. Dakmangba an·chingni A·chik jatrangba sakgni mangmangde donga ia me·chikrango, na·simang ma·sitokamo, Maria Manda aro Shiuli Azim, iarangkode ma·sitoka, na·simang support ka·bo, bisongniba page donga, page-rangko follow ka·atbo, mane bisongni robol kal·a basiko an·chingni ia robol kal·ani time date-rangko ma·sina gitamo, aro bisongko dakchaka gita ong·gen. So, ripengrang mitela, nitogipa sakantikon, namnikode angni page-ko on·tisa follow ka·debone, mitela. Bye bye.